1961 азы Карибаг кризис равдыста Советон Цӕдис ӕмӕ Америкӕйы Иугонд Штатты хсӕн ӕндыгъд политикон, дипломатон ӕмӕ хӕстон ныхмӕлӕуд. Адӕймагад уӕд ядерон хӕсты къӕсӕрыл, кубӕйӕгтӕ йӕ сӕхӕдӕг хонынц Октябраг кризис дӕр. 1961 азы Советон Цӕдисы паддзахадон ӕдасдзинады комитет къухдариуӕгадӕн фехъусын кодта, зӕгъгӕ, Америкӕйы Иугонд Штаттӕ фӕнд кӕнынц Фидель Кастройы хицауад ныпырх кӕнын. Кубӕйы сӕйраг цӕф ныккӕнын фӕнд кӕнынц америкӕйаг ӕфсӕддон базӕйӕ. Фидель Кастро Советон Цӕдисимӕ ӕхсӕнпаддзахадон бадзырды фӕлгӕтты бахатыд ӕххуысмӕ йӕ бахъахъхъӕныны фӕдыл, ӕмӕ йын ахӕм ӕххуыс баконд ӕрцыд. Никита Хрущев Кубӕйы уавӕры ӕппӕт ахсджиагдзинад ӕмбаргӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у Кубӕйы цалдӕр ядерон ракетӕтӕ ӕрӕвӕрын ӕмӕ ӕрмӕстдӕр ацы хъуыддаг фервӕзын кӕндзӕн бӕстӕйы. 1961 азы 9 сентябры Кубӕмӕ баластой баллистикон ракетӕтӕ. Операцийӕн лӕвӕрд ӕрцыд ном Анадырь. Денджызы ӕмӕ фурдыл Кубӕмӕ аппӕрстой ӕрмӕст хӕстон техникӕ нӕ, фӕлӕ ма адӕмы дӕр. Советон ӕфсадыл командӕ кодта инӕлар Плиты Иссӕ. Карибаг кризисы цауты хайад истой не мбӕстӕгтӕ дӕр, кӕцытӕ уӕды рӕстӕджы службӕ кодтой Советон ӕфсады рӕнхъыты. Сӕ иу у Цоциты Эльбрус, уый уӕды тӕссаг цауты хъуыды кӕны уысмгай. Кубамӕ ацыдыстӕм мах Николаевӕ через Стамбул пароходыл. Пароход уыдис Металлург Бардин. Мӕ йӕ уӕлӕ груз уыди 18 тысячи тонн. Мӕ ракетӕтӕ дӕр уыдысты, кӕсы ракетӕты службӕ кодтам, уыдон дӕр уыдысты это трюмы бынӕй, пароходы ппӕты бынӕй. Мӕ йӕ уӕлӕ та уыдыстӕм мах расу-басу кодтам сӕ уӕлӕ. Океаныл фӕсыдыстӕм ӕртӕмӕ ссӕст. Мӕ уыдис случайно Испанияйы сурты фӕсӕстыстӕм. Ӕмӕ арвы мӕ донеттӕмӕ ницы океан нӕ рахъӕр кодтам, палматы хсӕн уыдысты ракетӕтӕ. Сӕзмӕ нӕ базыдта мах немецкая разведка. Фехъусын кодта Америкӕмӕ, что еуӕд мӕ хӕусы-мӕусы число кӕнджысты проверка ракетӕты исправность. Кӕнӕ же лыстӕг быныстӕвыдӕм проводтӕ ис мӕ фӕхисӕнон. Мӕ не дай бог ссӕуа иу 100 метры кӕнӕ иу километр мӕ ныггуыпп кӕна мӕ фехӕла мӕ Шӕвгӕ та кодтам как сельскохозяйственный специалисттӕ. Цоциты Эльбрусыл уӕд сӕ дыууӕ ниуазы, ныр та йыл цӕуы 82. Йӕхи хаты хорз иудадзыгдӕр ын ис позитивон зӕрдӕйы равг. Карибаг кризисы цауты Хуссар Ирыстонӕй хайад истой цыппар адӕймаджы: Бететы Людвиг, Тедеты Георгий, Цоциты Эльбрус ӕмӕ Коберидзе Роман. Уыдон сӕ цыппар дӕр сӕрӕгасӕй ӕрӕздӕхтысты Кубӕйӕ. Нырма сӕ сӕрӕгас у ӕрмӕстдӕр Цоциты Эльбрус. Нӕ сюжеты хъайтар цалынмӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ ӕрыздӕхт, уӕдмӕ йӕ йӕ ныййарджытӕ нымадтой мардыл. Уымӕн ӕмӕ Кубӕйӕ ӕрыздӕхгӕйӕ, уый афӕстиат ӕфсӕддон службӕйы. Фыдӕлтӕ радикетты нӕ зыдта, радикеттимӕ сӕ бахастай Военкоматмӕ ссыди кӕд пабликмӕ бацыди мӕ дам, кӕд нал уыдза, загъта мын ӕй, зӕгъут мӕ дам, йын йӕ кӕндтӕ скӕнон. Уӕд 3 январы ӕрхӕццӕ дӕн 63 азы. Ардӕм. Бакуыста мӕ. Мӕ фыд мӕ хӕрзаг куы мӕ Сӕрибардзинады сакъадахы фервӕзын кодтой, Америкӕйы Иугонд Штаттӕ та бамбӕрстой, Советон Цӕдисмӕ уӕлӕнгай цӕстӕй кӕсын кӕй нӕ хъӕуы, фӕлӕ йӕм иуыл серьезондӕр ахаст аздахын кӕй хъӕуы, уый. Оттаты Алена, Остъаты Зауыр, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъдабон.